El día de hoy analizaremos un teclado que luce bastante interesante. Tiene teclas estilo pudín, un RGB bastante interesante, switches Brown y la verdad luce bastante prometedor. Pero ¿estará a la altura de sus competidores como el RK o el Blitzball que ya hemos analizado en el canal? Soy Javi y esta es la review del Gamakai MK61. Comencemos. Pero antes de empezar, vamos a ver cómo es el unboxing de este bebé. Y como siempre, en la caja tutoriales vamos a hacer algo bastante especial. Espero que les guste. No te lo voy a negar, este unboxing no está tan mal como podría pensar. No te lo voy a negar, Bienvenidos al unboxing de este Gamakai. Esto es una caja blanca, blanca por todos lados, con el logo de Gamakai perfectamente centrado. Y si la abrimos, primero está el teclado, el USB tipo C y el manual colorizado. Tenemos el saca switches y el saca teclas debajo, y un par de switches de repuesto que están bastante majos. La verdad que este unboxing sí que me ha gustado. Tal vez no sea perfecto, pero mejor de lo esperado. Chicos, una vez que tenemos el teclado en las manos, podemos notar que es un teclado que está bastante sólido, su calidad de construcción está bastante bien. Miren, puedo intentar tratar de doblarlo y no pasa nada, es un teclado bastante sólido. El único inconveniente que tengo con este teclado es la calidad de su plástico. No es un plástico malo, pero no es el mejor plástico. Si nos fijamos, el Blitzball o el mismo RK, que son teclados que hemos analizado ya en el canal, tienen unos materiales que se sienten mucho mejor al tacto. No diga que este plástico esté mal, yo no digo que esté mal, pero sí que la sensación al tacto no está bastante bien. Si lo vemos por la parte de atrás, notamos que no hay batería, porque esto es un teclado alámbrico, es decir, tenemos el puerto USB tipo C acá conectado siempre y ya está. Otro inconveniente que he notado son en las gomitas. Aquí están las gomitas, pero ¿qué pasa con las gomitas? Pues que son bastante pequeñas y la verdad es que no cumplen bien su función, porque suele deslizar, se aplica un poquito de fuerza. La verdad, esto tampoco me gusta, que tenga una inclinación fija, no tiene patas elevadizas, y si eres de esas personas que le gusta escribir con el teclado plano, pues ni modo, vas a tener que escribir con esta inclinación porque no hay manera de cambiarla. Chicos, hablemos de la parte frontal. Como pueden ver, esto es un teclado 60%, lo que quiere decir es que no tenemos pack numérico. Algo que no me gusta de este diseño de este teclado es que para acceder a estas flechas que ven acá tenemos que presionar las teclas de función, y la verdad esto es un dolor de cabeza. Fíjense, si vemos acá el Blitzball podemos notar que las flechas están directas, las pulsamos como en un teclado normal, pero ¿qué han hecho la gente de Gamakai en este teclado? No, han hecho de que presionemos la tecla de función para poder acceder a esta flecha, lo cual es un diseño horrible y seguramente hay una manera de cambiarlo, pero no se preocupan en contártelo. Algo que sí me gusta de este layout es obviamente el RGB. Y esto gracias a las teclas estilo pudín, que son transparentes y facilitan que se vea mejor el RGB. Tenemos 12 modos de RGB y los que más me gustan o los que más resaltaría sería el modo gaming, donde se iluminan estas teclas WASD, y el modo Matrix, que pareciera que cayeran las letras en cascadas. Un problema con este RGB es que no se pueden cambiar el color de los modos, es decir, si queremos un modo en un color en específico no hay la manera de poder hacerlo. Otro problema que tengo con el RGB de este teclado es que no existe software donde podamos controlarlo desde la computadora para generar ciertos efectos, y la verdad me parece un desacierto total, porque como dije, el RGB en este teclado es hermoso. Si lo comparamos con el Blitzball, este es mucho más vistoso, pero es una pena que esté tan limitado.
Muy bien chicos, basta de hablar de RGB, de formas, vamos a lo importante por lo cual ustedes se comprarían este teclado. ¿Qué tal es escribir con este teclado? ¿Qué tal es jugar con este teclado? Bueno, escribir en este teclado la verdad se siente bastante bien porque recordemos que incorpora los switches Gateron Brown, lo cual recordemos, como ya hemos dicho en el canal, que son switches que son muy suaves y producen muy poco sonido y la verdad es muy cómodo escribir en estos switches. Un dato curioso que notaba en este teclado y es que a pesar de que tanto este MK61 como este Blitzball usan teclados Gateron Brown, el sonido en ambos teclados es bastante distinto, como pueden apreciar. Pero fuera de eso no he notado ninguna diferencia. A la hora de jugar tampoco he notado una diferencia. El teclado funciona perfectamente a la hora de jugar. Lo hemos probado con shooter, lo hemos probado con action RPG y la verdad se siente bastante bien. Así que en conclusión, para escribir, para jugar, este teclado funciona bastante bien, salvo la navegación con el tema de las flechitas y el tema de que tienes que presionar función para, bueno, presionar las flechitas. De resto, todo bien. ¿Vale la pena comprar el Gamakai MK61? Sí y no. Miren, lo primero que tienen que tener en cuenta es que esto es un teclado que vale entre 52 y 58 dólares. Y la verdad, por este rango de precio existen otras opciones. Yo lo recomendaría, la verdad, si ustedes están interesados en tener un teclado con un RGB increíble y con el estilo pudín. Este me atrevo a decir que es el teclado con teclas estilo pudín más económico del mercado, por lo menos uno de los más económicos. Así que si lo que te interesa tiene un teclado es que tenga un RGB fantástico, este es el teclado ideal. Ahora, si a ti te interesan otros temas como escribir, navegar y hacer otro tipo de actividades y te interesan aditamentos importantísimos como es el Bluetooth o que se pueda conectar a distintos dispositivos, lamentablemente yo no me compraría este teclado, porque por 52 dólares podemos comprar cualquiera de estos teclados que tengo aquí en la mano. Tanto el RK como el Blitzball son teclados que tienen Bluetooth, que son inalámbricos, que tienen pilas integradas, que tienen las flechitas en su orden normal y que valen lo mismo que el teclado Gamakai. Así que si lo que buscas es un teclado más completo, yo no lo recomendaría. Ahora, ¿es un mal teclado? La verdad es que no, este teclado es excelente, su iluminación es bastante increíble y la verdad que si solo te importa eso, vale mucho la pena comprarlo. Recuerda que te dejaré el link de este hermoso teclado en la descripción de este video. Yo soy Javi, esto es La Caja de Tutoriales y nos vemos en el próximo video. Hasta luego.